sanjoné agak kritis, cang besebek. Adi sebek. Jangan-jangan ping batal. Cantik, ci halus-halus nah. Cantik. Jangan berisik ya. Tepuk tangan dulu, Pak Semarang. Aduh, tumbén balian Batur misi konser. Sekarang keren. Itu lagu istrinya. Nih, ngalap sini. Apa? Liu, pergi dong, liu. Liu lo. Amelan, amelan. Pergi dong, siap. Nih, Surya aja tuh. Sekati. Luat. Ibu Bupati. Aso. Iya. Aso, nah. Ida di bagian. Dewasa nih anak abang anak dia. Wut. Menditi. Ih, ih, Pak Polis, ya. Sing Pak Polis, ya. Panak menteri. Menteri apa kita majalan surang-suriung gini? Ini bungut, ceng. Awak si ibu ini mau balik di muka. Oke. Ini baju kuning ini. Nenek polis, ya? Oh, mantan menteri kelautan. Oke. Alias ikan paus. Ngomong itu ikan paus. Tapi keren. Ya, oke, jadi ngang, main, oke. Ayo. Ada yang cacing di lemu, ini. Oh, ini perang sih, oh. Ya. Ini nih, mana polis nih? I Kadek Pasek. Pasek. Sing nyak masuk. Keren, luar biasa. Tepuk tangan niki dong, sami buat semeton ring Ubud Sayan. Ubud, keren, luar biasa. Keren nih, kengkeng. Heran, ci tepukan. Hah? Kengkeng, heran. Keren, akhirnya sukses kita menyelenggarakan Ida Susu. Suonan masolah keren luar biasa. Wuh. Maksud ci, cang bangga, cang bangga ini dekorasi luar biasa, sound system bagus, penabuh ganteng-ganteng, tunian sanjona agak kritis, cang besebut. Adi sebut. Jangan-jangan band batal. Eh, bungut ci band das batal. Band batal nih kita kena harus cang ayah ini malah payu tuh aja. Lu mesti nak lel udah cing ayah makanya batal. Cing ayah pergi dong mahal-mahal batal cang ayah. Sing mau bayar. Sing bayar? Sing. Masa sing? Ih, mau bayar kan? Bayar. Ayo sing atur kan. Sekali. Adi cuma ngatur. Iya, karena sekarang ini boleh bos yang bahan yang amplop atur dia amplopnya. Kenapa? Itu nah. Iya. Bungut ci. Dan yang ini dan kira kita sesuatu anak saya meriki atur yang sami sekarang atur. Sekarang? Ya karena mesti itu kan ayah ke Singapura sing bayar. Sing bayar. Jadi jangan ayah. Nah, makasih, makasih. Ya, karena kita kan memaksa lagi tinggal ke Singapura, padahal sih perlu pergi nonton ci sebenarnya. Téh ngomong ci dini di tengah kalah aja orang ci lagi memaksa. Ya, ci orang ni. Oh, dalam pura dalam ci ni. Au, si pura dalam ci jauh jalan ni mesti. Ada baru. Ni Raja Pati mesti rang nolong luung tu. Oh, ini baru dong. Itu ci orang kan? Au. Cang mancang ayah si kini golas mancang ayah gitu ci orang. Apa sing ada diolas? Seorang cang pan sing ada budget, sing ada honor, kamu nanti pan nah sing ikan cang ayah ikhlas gitu. Sekali. Nah, kalau jadi cang main orang cang ayah harus cang ayah. Ah, tapi cang sing ada mau nagih memaksa ngigel di Singapadu. Eh, coba dulu kan cing nagih memaksa, pemancing ngigel di pura dalam kan keren gitu kan. Ada semua kan. Ada di sini di Kuta ada, terus ada ini pura dalam terus sedang tuh. Misi nagobok, itu misi rangno liu saja tuh. Ini paling di patung anggribak di sini. Ini bungut ya. Mana apa sih? Bungut di len. Mana apa? Padmasana tuh kok. Padmasana. Eh, terus terang cang aduh sih nanti mau diolas ngigel di Singapadu. Kalian gak pengen mani mau ngigel cang marah orang ci ngigel. Nasi mangkrik gino cang. Bungut ya. Ini aja ci ngigel itu bumi ci suwung. Nah, selain si mangkrik gino masih budget sing ada. Bungut ya. Makanya ci ngayah di Kuta. Nah, demen cang ayah. Demen. Ya. Ada ci demen. Yang penting payu untuk ini daripada batal itu. Sombong dia. Kita banyak. Ini nak kumpul. Eh, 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 udah biarkan mencarunya. Bukan, saya mecaru, saya mecaru. Karena saya mungkin mecaru. Saya mungkin, ibi kan ada panak cing yang ini. Hah? Palasnya pedalang tu sing mecaru. Oh, tu sing mecaru. Saya kadang ini kan kode nawang gitu-gitu, panak cing itu bangsat saja. Bungut, cing, cing, apa nasi pulas, cing? Mun saja kita potong panak dia. Oh, cing. Apa kan baju maman panak itu? Hei, maman. Tapi itu bodinya kita maksud kan? Sehat. Sehat. Mun panak cing ini kabar? Eh. Ci sing panak lah. Jangan deh, kone. Jangan deh. Jangan ikhlas menada punya. Apa nih? Eh? Jelema apa nih? Saya jadi kan, ini dia anak orang nganten, menawang semua kali ini jangan anak orang nganten. Ini alih naik. Ini mau alih tapi. Apa ini? Apa ini? Kenapa ini? Sing apa? Nah, itu Tora. Tora. Rekam, rekam, YouTuber, YouTuber. Apa nang jadi? Nah, sing ada nawang di luar ini kan nawang. Nawang. Ayo, nih, itu kan demen ngatur ayah. Demen. Apalagi kalau jadi ada gebrakan baru. Gebrakan baru. Perlu kita beri apresiasi yang luar biasa karena Kuta Sayan akan menciptakan seniman-seniman yang handal nanti kemudian harinya. Ya, asik. Contohnya kayak tadi ada pregina baru-baru, kayak Melebos, kan pelawak baru-baru, liu ada. Iya. Kayak dua lawak ada, patih ada, mantri ada, galuh ada, liku ada. Asal cang jani terakhir kayak jani mana? Adi gitu. Mau liu ada pregina ini tuh. Ayo pokoknya yang gratis sih tetap ya. Itu kan gitu, terus gratis. Lah, nah, masa bisa nanggung nih? Benar, Pak. Gak dia bayar kan. Itu sih yang bayar. Itu sih yang bayar. Apa? Oh, Indomaret sih orangnya. Beli banyak tuh. Masa beli banyak? Ah. Tahu dulu. Ah. Ada bisa beton kan? Beli banyak, baru para jonan mau ngambil. Ngambil. dia. Mau kelas pas. Lah apa? Oh. Keren banget. Apa ada ya? Maksudnya? Sing itu mana? Sing Alfamart, Bu. Sing tadi gitu, yang penting berusaha. Ya. Kan ini luar biasa, memang jangan ngaku banyak, ini seperti jadi ini. Ya. Memang liu ada. Nah, ini boleh aja pada jam biar ini, kok. Oke. Karena apa kan ini? Oke, ini. Ini boleh sangkut nih, weh. Ayo. Boleh ini kan ya, aja anak. Wih, cepet, tahun ini bisa pakai kakek. Apa cepet tetap? Panak saya siapa menangkis? Siapa namanya? Media. Berapa umurnya? Nah, nggak tahu. Udah sekolah belum? Belum? Ya, dia nengkek gitu nih. Oh, gigi tuh. Ini kok sih? Kawan tuh ini. Oke. Cile mah tuh. Wah, ternyata luar biasa, anak alit niki benar-benar bangsat ya. Weh! Siawan, ya. Mas, bungut sih muncul. Nggak boleh bilang bungut ya. Iya, orang bungut. Asal. Nggak boleh bilang bungut, bilangnya penyaplokan. Apa? Ini apa anak nih? Kok jangan gede pesan nih? Bungut, Cek. Dia sih luar dong, kan? Hah? Di perkeluar tuh. Hah? Ada dengan lalap. Ini bawa, ini bawa anak lalap. Pada dengan lalap, apa nih? Ah. Pi, jauh lah, saya baso. Pi, bungut, Cek, dia bulat. Ah, itu dia motor itu. Tahu tidak, ya, ya, ya. Udah, ya, tahu, sini kudus, tapi dia Jangan membela anak, Cek, membela bulan, kan? Apa sih, dekel? Saya membela ibu bulan, kan? Ah! Orang aja kayak enak. Nyek, nek, nek, gek, nek, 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 gek, nek, nek. Nyek, Bapak. Orang aja, Bapak, kami. Nyek, nek, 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 nek. Kalau saja nak stres itu. Lu sih stres. Kalau ini, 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 mah takut, mah takut. Kamu nanya. Dalam kesemangan nih, kan. Dalam aku, ini kerauhan nih. Sing kerauhan. Jelas niki. Wénten niki ada 10 di TK niki, nggih ampun, terima itu udah niki. Ada yang terima? Stres guru, ah. Ini kencing saja. Bungut sih stres, Pak. Tidak ada logika bungut stres. Dan otak terus stres. Pokoknya sih stres. Bener, mau anak sih dia aja, ya. Apa mau sejak pagi, apa maunya? Apa mau? Banjir. Bonga, panake bonga. Iya, kan, bonga. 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 Oh. Bonga, di mana dirimu, bonga? Kalau menyang iki vaksin, kamu nih. Udah vaksin. Di vaksin saja, kan? Oh, asalnya di tiga ini, Mas, grup. Masa? Iya. Itu dong, ngomong-ngomong. Hah? Bas Tonga. Nah, jadi fokus foto ya, yo, bener. Baik, kalau dia. Nah, ini balik ketua pemudi nih, dong. Nah. Benar, bisa, benar, yo, dah, lih. Oh. Panjang. Oh. Yo, kan dijual ke nak wali bisa. Mak. Kalau gini, benar nih, kayaknya bajang, pemudi ada pemuda ini, berapa nomor WA-nya? Jesus Christ! Berapa nomor WA-nya? Stres. Nah, apa yang bisa? Tenang, tenang, tenang. Nah. Tenang, tenang. Nah, nah, ya, om lah, mah, om lah, mah, om. Ya, betul itu. Orang-orang om lah, mah, om cicing. Jangan hangat dong itu. Ya, om, mamanya mana mamanya? Mama apa sing terima, apa sing anggap ya, Mama? Itu mama ajak bapaknya, "Tolong ambil tali lapia, nih." Apa itu? Ya, artinya pasti dia tegul lagi. Dah, awaknya tegul lah. Tolong, nih. Apa sih, Bang? Nah, damai ya. Eh, iya, ada. Sama lapis ini gimana? Sekali, sekali. Mesia, mana Mesia? Mesia cantik. Sing kita banyak ngomong, sing perlu itu. Dora. Nah, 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 sabar, sabar, sabar. Oke, ini kan masyarakat Kutuh, makanya apa? Benar, rame. Ini kena banyak sih, yang bulan kita. Cantik, si halus, halus, nah. Cantik. Jangan berisik ya. Yo kasar rencangé, yo punya kasar. Halus rencangé, ben kasar. Itu namanya, yang nak geni harus halus, halus. Halus. Jangan bicara kasar ya. Halus. Apa, Ci? Dia mau halus. Gek, jangan ngomong gitu ya. Ya. Ci, Ci. Ben halus, Pak. Gek. Pak, kuping, kuping, Pak. Gek. Halus. Bangsat, Ci. Bungut sekali gitu. Oh, benci. Eh. Ya, ya. Ya, tenang, tenang. Kalau gitu. Ya, ya. Ini gumi di jagat apa ya? Ci, ci lampan sing ngomong satu, ci. Lakon ini di Mengwi. Di Mengwi. Au. Nah, enak, enak apa ya? Mengkeken. Jadi ini pasti kok bingung pemimpin apa? Au. Kan nggak penasaran ini pemimpin ini. Oh. Aduh, dari tugas aku kengken. Oh, jagat di Mengwi. Au. Iring sesuunan Gusti Patih. Adi Gusti Patih, makele bendesa Kumbiar. Oh, itu mau. Jadi udah ngerjain. Makele gedé. Tidak masa ada dengan Jani politisi jagat di dini. Sing ada bani. Inangé sugih. Inangé sugih, anakné udah karuan. Paling wibawa. Saja. Sing ada bani. Au. Wang sing tajam Sang Hyang Surya Dipati. Tangkil. Mirip ada di penting. Raga orang tangkil ke Karang Patian. Sing dadi macam-macam. Buka. Weh, buka. Gusti Patih jadi menang. Oh. Ci, pan, pan. Sing peduli ya, Ci. Weh, Ci, itu mah. Adi itu. Buku di tangan. Wangitan lugra, bekalan gedé Gumiar Palungguh Ratu. Aduh, bendesa Gumiar, lurus-lurus pedal, di tiang sampun saya.